aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Ramazan bereketi yayınımızda sizni tekrar selâmlaymız. Dünyamız sürekli aylanmaqta, ezanlar dünyanıñ bir köşesinden bitip, başqa yerinde başlana, soñra ise digeri ezan sesiniñ yañğıramasını beklemekte ola. Vatanımızda Keriçten başlap Kefeden Eski Qırımğa, Aqmescitten Bağçasarayğa, Kezlevden Aq-Meçetke qadar nevbetlerni deñişip ezanlar iñley ve kene devam eteler. Bizler de ezan sesini bekler ekenmiz subetimizni Ayder ocamıznen yaraştırmağa niyetlendik. İnsan ep güzellikke ıntılır, güzel tış körünişke, ustalıqqa, güzel ahlâqqa. Lâkin güzellikniñ nasıl olmasını bilmek içün bizge bir nümüne kerek olur. İnsanlar arasında bu nümünelerni peyğamberler taşır. Bugün alemniñ eñ güzel insan nümünesi olğan Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhu ve sellemni açıqlamağa tırışacaqmız. Selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm. Ayder oca, bugünki mevzumıznı endi belgiledik. Bugün bizler sevimli Peyğamberimiz aqqında subetleşecekmiz. Yani Peyğamberimiz ne vaqıt doğdı, onıñ aqqında qısqadan tarif etiñiz. Bismillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah. Peyğamberimiz adı Muhammed, Muhammed ibn Abdillah ibn Abdulmuttalib. Muhammed, Abdullahnıñ oğlu, Abdulmuttalibniñ oğlu. O, araplarnıñ arasından çıqqandır, araptır. 570, yaqlaşıq 570 senesinde doğdı, bu Grigorian teqvimine köre. Ve 633-nci yılında vefat oldı. 40 yılnı toldurıp peyğamber oldı. 40 yaqlaşıq tabi. Bu, çünki şemsiy senesi var, qameriy senesi var. Şemsiy senesine köre toldurmadı. 40 senesini. 13 yıl devamlı toqtamayıp peyğamber olğan soñ davet etti Mekkede. Allahnıñ kim olğanını añlattı, cennet ne olğanını añlattı, ceennem ne olğanını añlattı, nasıl Allaha ibadet etmek kerek, Allah kimdir, Allahnıñ adlarını, sıfatları ve ilâhre, bu iman, iman alâqası olğan şeylerni añlattı. Ondan soñra hicre oldı, hicre, çünki Mekkede olğan Bay adamlar İslâmı qabul etmediler ve zulm yapa ediler musulmanlara. Mekkeden hicre etti, köçti Medinede. Medinede de on yıl qaldı. Bu qısaca Peyğamberimiz Ya biografiyası. Peyğamberimiz peyğamber olmazdan evel kim olğan edi? Kim oldı? Bu kontekstte men eki vaqia hatırlamağa isteyim. Birinci vaqia, bilemiz ki, musulmanlar Mekkede olğanda çoq yaramay vaqıtlarda yaşay ediler, onlara zulm ettiler, çoq zulm ettiler. Ve bu vaqıtlarda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevsiye etti musulmanlarğa, köçüñiz Abissiniya, Efiopiyağa köçüñiz. Orada bir akim vardır, adil bir akim vardır, size zulm etmez, dep tavsiye etti. Ve bilemiz ki, musulmanlar oraya keçti, anda bir qaç vaqıt yaşadılar. Şimdi Mekkede adamlar ne istediler? Müşrikler, müşrikler, musulman olmağan adamlar, istediler ki, onlarnı qaytarmağa. Ve yolladılar Amr ibn Amr ibn al-Ası ve Abdullah ibn Abi Rabia. İkisi o zamanda daa musulman, İslâmı qabul etmediler. Ve şimdi vaqia nedir? Negus, oradaki akim, çağırdı, onları çağırdı, Cafer ibn Cafer ibn Abi Talibni çağırdı ve oña söz berdi, dedi, añlat. Ve Cafer ibn Abi Talib ne söyledi ki? O söyledi ki, Eyyuhel melik, ey akim, nahnu kunna. Qavman ahle cahiliye. Biz cail bir halq edik. Na'budul asnam, putlara ibadet yapa edik. Na'kulul meytete, ölgen ayvanlarnı aşay edik. Nıqtal arham, yani aqrabamıznı tanımay edik, aqraba ilişkilerini tanımay edik. Ve ilâ ahirihi, yani kim, araplar kim olğanını añlattı. Ve soñra söyledi ki, Hatta ba'ase ileyna rasulen. Yani bu ahvalda yaşadıq, yaşağan, yaşağanımızda Alla subhane teala ölçesini yolladı. Nasıl ölçesini? Ve yani mında, mında qayd etem, Cafer ibn Abi Talib söyley, Na'rifu nesebehu. Onıñ sülâleni bilemiz. Yani kim anası, kim babasını bilemiz, belli olğan adamı Allah subhane teala yolladı bizge. Sıdqahu, sadıq olğanını bilemiz. Ve amanatahu, emin olğanını bilemiz. Ve iffatahu, iffet, temiz, zina yapmağan iç adam belli olğanını bilemiz. Ve bu sözleri, tabiy ki, ordaki o vaqıtta da müşrik olğan Amr ibn al-As duydı ve qarşı çıqmadı. Çünki episi onlar qabul ete ediler. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onı, onı, oña As-Sadıq el-Amin dey ediler. As-Sadıq, sadıq olan, Amin, emin, böyle aytadılar. Bu birinci vaqia. Ekinci vaqia da, bilemiz ki, Kabe, bu da Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peyğamber olmadı vaqia. Kabe dağılıp kitti yağmurlardan ve Mekkede araplar istediler onı yeniden qurmağa. Ve qurğanken Böyle mucadele çıqtı. O, mında bir dane taş var, bilemiz, köşede, Kâbeniñ köşedesinde bir taş var. Qara taş, aslında o beyaz taş, cennetten indirilgen taş. Ve mucadele çıqtı, kim onı qoyacaq? Bu qabileden ya da bu qabileden. Ve sonuçta kimi seçtiler? Muhammad'ın seçtiler. Ayder oca, biz subetimizni devam eterik. Şimdi ezan vaqtı keldi. Sayğılı teleseyircilerimiz, Yüce Rabbimiz tutqan orazalarıñıznı qabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber! Allahu Ekber, Allahu Ekber! Eşhedü en lâ ilâhe illallah. Eşhedü en lâ ilâhe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ales-salah. Hayye ales-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ. ilâhe illallah. Allahım, Seniñ rizañ içün oraza tuttım, Saña inandım, Saña güvendim. Seniñ rızqıñ ile orazamnı açtım. Ramazan ayınıñ yarınki orazasına da niyet ettim. Artıq menim keçken ve kelecek günahlarımı bağışla. Amin. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizler bugün sevimli Peyğamberimiz aqqında subetleşemiz. Yani Ayder oca, siz başladıñız añlatmağa, Muhammed salâllahu aleyhu ve sellem Peyğamberden olmazdan evel nasıl bir adam edi? Demek ki, qayd etem, Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Peyğamber olmazdan evel eñ dürüst adam edi, eñ sadıq adam edi, iç bir yalan söylemegen bir adam edi, Sadıq el-Emin adısı edi, iç zina yapmağan adam edi, iç putlarğa ibadet yapmağan adamlardan edi. Ya Muhammed adınıñ manası nedir ve Peyğamberimizniñ başqa adları barmı? Muhammad, sallallahu aleyhi ve sellem, bu arap kelimesi hamada fiilden kele. Hamada demek maqtamaq, hamd etmek. Hamdğa lâyıq olğan, maqtağa lâyıq olğan dep manasına kele. Başqa adları, tabiy, var. Buhari, Buharide keçe, hadiste Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki, Li hamsatu asma, bende beş ad var. Ana Muhammad, men Muhammad. Ve ana Ahmad, Ahmad ve Muhammad aynı yani aynı manasında keliy. Ve ana'l Mahi ellezî yemhu'Allahu bihil kufr. Ve men Mahi, Mahi ne demek? Silen soy. Allah menimle küfürni, imansızlıqnı silir. Ve ana'l Haşiru ellezî yuhşeru alâ qademihi'n nas. Ve men Haşirim, Yani men, menim artımdan insanlar haşr olur, yani qıyamet künü. Ve ana, ve ana'l-aqib. Aqib demek ki, soñ, yani soñ peyğamber, peyğamberlerniñ mühürü. Ayder ocam, ya Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Allah içün kimdir? Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Allah içün eñ sevgili quludır. Yani insanlardan eñ, eñ seçimli bir ölçesidir. Ve bu şübesiz ki. Yani eger de bizler Peyğamberimiz degende, bizde nasıl duyğular peyda olmaq kerek? Tabiy, birinciden biz Peyğamberimize Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani itaat yapmaq kerekmiz. Çünki Allah subhane teala ayta, Atiullah ve atiur rasul, Allağa itaat etiñiz ve Rasule etiñiz. İkinciden, yani peyğamber, peyğamberni sevmek kerekmiz. Zaten peyğamberniñ sevgisi Allah sevgisinden kele. Çünki Allah subhane teala Quran-ı Kerimde ayta ki, Qul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhbibkumullah. Yani eger siz Allağı sevesiz, menim artımdan ittiba etiñiz, menim artımdan kitiñiz ve Allah sizi sever, dey Allah subhane teala dey. Ve başqa bir hadiste Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söyley ki, Lâ yu'minu ahadukum, yani sizden birisi imanı tam olmaz ki, Hatta, hatta, hatta akuna ahabba ileyhi min nefsi. Yani meni özünden daa çoq sevmese, imanı tam olmaz, dep. Başqa rivayetlerde de ki, ahabba min veledihi ve validihi ve nasi ecmain. Yani insan anasın, babasını Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anasından da, babasından da, balalarından da, episi adamlardan da daa çoq sevmese, imanı tam, kâmil olmaz. Böyle bir hadisler var. Çoq sağ oluñız, Ayder oca. Sağ oluñız bizim programmamızğa kelgeniñiz içün, öyle güzel bilgilernen paylaşqanıñız içün. Allah sizden razı olsun. Epimizden. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizler ise programmamıznı devam etemiz. Allahnıñ evleri bu camilerdir. Şunıñ içün keliñiz Al-Haram camisi aqqında acayip levhanı seyir eteyik. İslâm aleminde eñ büyük camilerinden biri bu Mekkede yerleşken Al-Haram camisidir. Dinimizge köre, İslâm dinini qabul etmegenlerge bu camige kirmege yasaqtır. Şunıñ içün caminiñ serlevası Al-Haram, yani yasaq etilgen cami oldı. Kabe dünyada ibadet içün qurulğan ilk binadır, birinci cami. Onı İbrahim aleyhi-selâm İsmailnen beraber qurğan ediler. Bu sebepten bütün devirlerde milletler Kabeni muqaddes yer olaraq tanıy edi. Bazı rivayetlerge köre, Kabeni Adem aleyhi-selâm qurğan edi. Kabe caminiñ merkezinde yerleşe. Musulmanlar bu yerni El-Beyt el-Haram, yani Muqaddes ev dep adlandıralar. Bir baqışta Kabe taştan yapılğan inşaatır. Lâkin onıñ maneviy emiyeti adiy sözlernen tarif etilmez. Asırlar evelsi Kabe etrafında ibadet binalar yoq edi, yani boş meydanlıq bar edi. İlk inşaatlarnıñ qurucılığı ise 638 senesi başlandı. Cami daa güzel, dülber olması içün er bir yañı kelgen nesil özüniñ issesini qoşmağa tırışa edi. Bugünki künde Al-Haram camisi 700 biñ insannı qabul ete bile ve caminiñ etrafında yañı inşaat qurula. Al-Haram camisinde muqaddes Zem-Zem çoqrağı yerleşe. Bu çoqraqtan Mekkeniñ tarihı başlana. İsmail aleyhi-selâm kiçkene sabiy olğan vaqıtta anasınen sahrede suvsuz qalıp, çaresizlikten yer tapalmağanları alda Allah olarğa çeşme açtı. Yıllar soñra o yerde Mekke peyda oldı. Bugünki künge qadar Zem-Zem çoqrağı qurumadı ve millionlarca insannı suvnen toydura. İslâm esaslarına köre, ömür devamında imkânı olğan er bir musulman Zül-Hicce ayında Mekkeni ziyaret etip, acılıq vazifesini eda etmek kerek. Er yıl hac vaqtında Mekkede tahminen üç million musulman toplaşa. Kabe musulmanlar arasındaki qardaşlıq ve birlik timsalidir. Sayğılı teleseyircilerimiz, men sizlerni nevbetteki musafirimiznen tanış etmek isteyim. Bu sevimli ocalarından biri Cemile ocamız Suleymanova. Selâm aleyküm, Cemile oca. Cemile oca, biz şimdi muqaddes ve pek müim künlerni yaşaymız. Yani Ramazan sevinçi degende sizde nasıl duyğular peyda ola? Elbette, bu künleri iç tekrarlanmaz künlerdir, çünki nafile degil ki, on bir aynıñ sultanı Ramazan ayınıñ adı. On bir ay devamında, ömründe birinci kere oraza tutqan adam bile on bir ay devamında bu aynı bekley. Çünki bu ayrı bir duyğular, bir quvanç, bir sevgi, işte, duyğuları. Çünki Aile, qoranta bir sofra başına toplaşamız, toplanamız, bekleymiz iftarlarnı. Temçitke ağır olsa da yaşlar kene de areket eteler, turalar. İftar sofraları, temçit sofraları, namazlarımız bar, ayrı bir duyğularnen bu namazlarnı qılamız. Teravih namazı qılğanlar, Allah qabul etsin, bu namazlar iç bir başqa zamanda qılınmağan namazlar. Şunıñ içün Ramazan ayı em küçük balaçıqlarğa, em gençlerge, ana-babalarğa, ihtiyarlarğa, qartlarımızğa, er birimizge bir büyük Allahtan berilgen bir rahmet. Bilemiz ki, üç qısımdan ibarettir, birinci on künü Rahmet deymiz, soñ mağfiret, soñ cehennemden qutulmaq bir imkânları bar. Bu ay içinde biz ibadetlerimizni qat-qat arttıramız. Bunıñ qıymetini bilgen insanlar olsun ki, yeter ki, qıymetini bileyik, inşallah. Ya mına gençlerimizge biz dinimizge sevgini aşılamaq içün ne yapmaq kerekmiz? Bilesizmi, endi er bir insan özüniñ tecribesinen paylaşa, men de bugün yaşağanımı aytacam. Bu şahsiy ömüriñniñ bir örnek. Men balama ne ögrete bilirim, özüm yapqanımı balam köre ve men onı yapa. Onıñ içün sen oraza tutmaq kereksiñ demege maña sıra kelmedi. Menim balam, misal, onı ömründe doğğanından berli ep körip keleyata. Amma emet, ebet, etrafta ocalıq da yaptım, çoq talebelerim bar edi. Demek, yaşağan yeriñde, çalışqan yeriñde bu müitni yaratmaq, oraza müitin yaratmaq, eger de Etrafta oraza tutmağanlar olsa, olarnen bu bahtnı, bu quvançnı paylaşmaq, eyilikler yapmaq, yani özüñniñ yaşayış, yaşayışıñnen olar, etraftakilerni özüñe celp etmek. Ve, işte, begendirseñ, becerip begendirseñ, demek insanlar baqacaqlar ve bu işlerni, yani sen yaşağan kibi yaşamağa, yani orazanı yaşamağa areket etecekler. Pek doğru, Cemile ocam. Dinimizden ğayrı, er bir qırımtatar içün Vatan pek qıymetlidir. Biz epimiz o qadar büyük Vatan sevginen yaşaymız. Ya Vatan sevgisini daa çoq canlandırmaq içün, şimdi pek kergin vaziyetimiz, canlandırmaq içün bizler ne yapmaq kerekmiz, fikriñizge köre? Bilesizmi, men baqam etrafta yaşlarımıznı, o qadar vatanperver yaşlarımız bar. Baqıñız, Qırımdamız, bu Qırımda yaşağan aktsiya yaptılar, teşkil ettiler, kontsertlernen çıqışta bulunalar. Bizim sevgili Camalamız bütün dünyanı özüne celp etti, özüni sevdirdi. Nenen sevdirdi? Kene de özüniñ vatanperverliginen. Bu künlerde kene de Eskender İslâmov bir kontsertte iştirak etti. Kene de nenen belli oldı Ukrainağa? Kene de özüniñ Vatanğa sevgisi ile. Yaqında bir dizaynerlerden biri Sevilâ degen bir qızçığımız, o da özü de sıradan tış istidatlı bir hanım, o da kene de nenen özüne meraq doğurdı? Kene de Vatanğa sevgisinen. Özgünliginen. Onıñ içün, şükür Allahqa, bizim balalarımız, men bilesem, Vatannı, Vatanğa sevgi bizim qanımızda, canımızda. Bugünki künde ağır künler yaşaymız. Esası bir-birimizni añlayıq. Qırımdamızmı, yarımadadamızmı, qıtadamızmı, uzaq memlekettemizmi, epimiz Vatan oğrunda çalışacaqmız. Er kün yaşaymız, tecribe toplaymız. Bugünki künde belki bazı insanlar Qırımda keregi qadar tecribe toplap olamacaqlar. Başqa yerdeler bugün, uzaqtalar, yaqındalar. Amma er birimizni yüregimizde Qırım bar, şübesiz. Kim ne yerde olsa, ne yerde rastkelişsek, olsun İstanbulda, olsun Kiyevde, olsun Lvovda, olsun başqa bir yerlerde, hep Qırım lafı kete. Onıñ içün şübe yoq ki, bizim yaşlarımız internet, bugün açıñız, başqa milletlerniñ özara laflarını baqıñız ve bizim balalarımıznıñ, bizim yaşlarımıznıñ özara munasebetlerini, laflarını, mevzularını baqayıq. Deycegim, vatanperver ruhu bizde canımızda, qanımızda bar. Yekâne bir şey daa çoq olmaq kerek, o bizde bar, bir-birimizge yahşı niyet ve bir-birimizge qol tutayıq. Qırımdamız, uzaqtamız, epimiz bir işni yapamız, Qırımnıñ kelecegi parlaq, güzel olması içün. Yapqan işimiz Allahnıñ rızasını qazanmaq içün olsun, er şey temiz, samimiy olsun. Er bir yapqan işimizde biz bugün yapamızmı, bilemiz ki, kelecekni yaqınlaştıramız. Kelecegimiz yahşı olması içün bugün yapqan işlerimiz temiz, doğru olmasına ğayret etmek kerekmiz, dep tüşünem. İnşallah, çoq sağ oluñız. Ve soñ olaraq, seyircilerimizge nasıl nasiatlarnen bulunır ediñiz? Men nasiatnen olamam, amma er alda seyircilerge bugünki oraza künleri bu fırsatnı qaçırmayıq. İbadetlerimiz eñ ifaqtan başlap hep bu qolumızdan kelgen qadar, küçümiz yetken qadar çoqlaştırayıq. Quran oquğanlar daa ziyade oqusın. Quran oqup olmağanlar Peyğamberimiz aqqında, salâllahu aleyhi ve selem aqqında daa ziyade malümat alayıq. Yañğız farz namazlarnen sıñırlanğanlar bu künleri teravih namazlarına qatnaşayıq. Eyilikler yapayıq, özümizni, dairemizni keñleştireyik. fırsattan, fırsatnı qaçırmayıq, çünki Ramazan künleriniñ, Ramazan daqqalarınıñ fırsatı başqa on bir ay devamında olmaycaq. Kimlerge qısmet yaşamaq, kimlerge qısmet olmaycaq. Onıñ içün bugünki künni Allahnıñ rahmetinen bol-bol faydalanayıq. Çoq sağ oluñız, Cemile ocam, çoq-çoq sağ oluñız, Allah sizden razı olsun. Tap Qırımdan bizge keldiñiz, bizni quvandırdıñız, sağ oluñız. Sizler de sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız soñuna keldi. Ramazan ayınıñ ilk on kününi yekünlenmektemiz. Allah Taalânıñ rahmet qapıları açıq ekende hayırlı işler etmege aşıqayıq. İhtiyacı olğannı aşatıp içireyik, maneviy destekke ihtiyacı olğan Babalarını beklep turğan ailelerni merhametimiznen destekleyik. Milletimizniñ ihtiyacı olğan milliy duyğusını, milliy canlanmasını areketlerimiznen destekleyik. Ruhlarımıznıñ ihtiyacını Allah Taalânıñ emirlerini eda etilmesinen destekleyik. Sizlernen tekrar körüşmek Yüce Rabbimiz nasip eylesin. Sağlıqnen qalñız ve selâm aleyküm. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ, alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız, Senden yardım istermiz, bizge doğru yolnı köster, lütf ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey Allahım! Sen Qadirsiñ, er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım, bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim! Bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol.